Ni ti tuma jelinsi zamaatu, mampirigu labiginsim saha ŋɔ NTV zuɣu ni, ma Idrisu Saibu ŋɔ. Ti zaa mi ni nimmoosi saha ka ti beni ŋɔ, domi doori bɛ o yina ka ba booni ka ni coronavirus, ka ka yina nti diri nyɔnviya ka saɣimdi bihigu, ka di chɛ ka yɛla zaa na labi nyaaŋa. Ti zaa ni tooi tiɛhi ni dooriwa ŋɔ n-daa kuli ni nimmohi tiŋgbaŋ zuɣulan n-daa yina nti yɛli ni ni ba kparim sukuya zaa ka bisi kuli nti zinni yini ni ka doro maa maai bia la ka ba labina. Ka bisi gusi hali nti ja ka di ŋmani doro maa ka maalim paasi ni ka tiŋgbaŋ zuɣulan daa naan niŋ saawara n-daa ti yina nti yɛli ni bisi labi n-sukuri ni balee biseeba ban pɔri sɔpu yuŋ nɔda. Tɔ! Bisi maa labi sukuri ni ni bɛ ŋmani doro maa ka bɛ chɛ ba ka di zi naŋgbankpeeni na see bɛ ni ba chɛ ka ba labi n-kuli see bɛ ni ba ku beni. Tɔ! Lala zuɣu m boonila m ma bisi babayi ban gba be karinzɔna maa ni n-wusiri bisi maa ni ba chana ka tiŋgbani di azama ka ba gba nya ti ni ni be la zaŋ chaŋ biisi maa behigu ŋɔ nyɛ seem sukuri ni pampam ŋɔ. Domi gomnanti daa yɛri ti ni biisi maa yi labina, ban bo sori ka doro maa bi gbaai ba. Ami, ti yɔhi sukuru ka ti wum ni di doro ŋɔ maa ka gbaari biisi maa ka di chani seem ŋɔ maa. Ba gba sukuya maa ni di nyɛ ba la wula? Ka ban gba teesa nyɛla wula zaŋ chaŋ doro maa ŋɔ chani seem ni seebu ŋɔ yɛna ni ba labi n-kpari sukuya maa. Ti di lala azama ŋɔ maa n-teesiya ti zaa ni nya ni neesim zaŋ chaŋ doro ŋɔ maa ni ti shikuru bisi maa ziya. Tɔ! Man ma bisi ban yɛn di lala azama ŋɔ maa bani n-nya Mister Saeed. O nyɛla karimba Tamale Islamic Senior High School. Ŋɔ ŋun paai sɔŋ ŋɔ n-nyɛ Mister Ben, Ben Mijira. O gba nyɛla karimba Tamale Presec. Tɔ! M ma bisi, n jaaniya n-chani na Mamprugu labiginsim saha zii wa ni. Na. Tɔ! Mister Saeed, chɛ ka ti piili azama maa Isa ni. A mi shikuru ŋɔ yɔhi bee tiŋgbani zuɣuraa ŋɔ ya ni ti labi shikuru hali ni zuna ka bisi maa chana bɔki i tooi nya zaŋ chaŋ bisi maa bihigu shikuru ni ni doro ŋɔ maa. Tɔ! Zaligu n pusiya pam na nyɛ m-bɔŋɔ ŋɔ gbubi shɛli m puhiri m ma bia gba Mister Ben maa chɛ ka ti nya ŋɔ ʒini n-tɔɣisi ka ŋɔ puhigu zaa di anfaani. Din nimsi nyɛla wula ti ni labi shikuru hali ni zuna bɔkɔi abata n-ga n naagi ŋɔ. Bihi maa mini ŋɔ n-chana ba seeba shikuru bisi yɛla ŋɔ n-ku tɔma seeba wum ni gomnanti zaali kpana zaŋ kpa ti ni yɛn niŋ seem n-gu ti maŋ bee n-taɣi ti maŋ ka chɛ a la alibalaayi doo ka n diri nyɛvuya tinduya ni Africa zaa ŋɔ maa. Seeba wumna bihi maa seeba bi yɛla tɔɣi. Seeba beni ku ni nyɛ o chani na ka bi niŋ nose mask ki taɣi o n kɔri o amaa ti zaa ŋɔ n ku pa yuŋ ŋɔ maa dee la bee la n ti za ti gubisira n tooi n ti sɔŋ o ti ka karim gbaai ka ba tooi sɔŋ exams maa ka labi yiya ni ni alaafia. Ka Mister Ben Bɔki gba kpahi zaŋ chaŋ bisi maa ziya ni dorowa maa. Ayamaŋli ŋmari puhigu n-tiri Mister Saeed ni ninvuɣ shɛba din su n-ti last time ti ni daa meet ti phone zuɣu ka ti diri azama ti bi naan nyaŋ nya taba. N naan puhisiri zamaatu ban bɔhiri ti program ŋɔ maa. Mister Idrisu nyɛ yɛli yɛltɔɣa shɛŋa maa ka nyɛla yɛltɔɣa kpeeni nyɛ ka di baŋ la din zaŋ jɛndi ti alaafia ʒii maa ni ti bisi alaafia ʒiya. Di baŋ la shikuru bisi ban yɛn naai yuun ŋɔ maa. Gomnanti daa yina n-nyɛ saawara ni alaafia tuntumba ni ti shikuru kpama CHASS secondary school shikuru kpama maa ka bɛ zaa daa ʒini n-tɔ jina ka daa kpaamu ka bɛ daa yina yɛli ni shikuru bihi maa labina. O ma ŋɔ n-daa gbaai lala maa o daa che ka din ni niŋ shɛm ka yɛltɔɣa bisibisi bi ti chana. Ban booni bi CSA protocols la. So secondary schools kpam ma gba daa zaŋ ba kpaa ŋɔ ni ban mi CNDT president ka o daa chɛ ka ba chɛ ka ba labina. So ban ŋɔ daa labina maa, president ŋɔ daa sum o tiba bunsihi maa zaa. Asiisi daa chana. Man yɛn asiisi o maa, asiisi daa bi na bi paana ka asiisi chana. Ba shikuru bisi ban paana na, shikuru bisi maa ba daa zaŋ antiba dama nose mask ban yɛ ti nyɛ pɔbirisiba maa, nangban pɔbirisiba maa. Ba daa yɛn ba tiba aba atata, ba ban daa chana ba daa tiba aba yiyi. Ama ŋɔ nyɛ ampiari maa an toon n sɔŋɛ ka di taɣi laa doro maa. Ba daa naan tiba Veronica Buckers yɛsa mari kuun ka ini to kuun maa yi yuwa ka di zɔri ki ni tuun piɛla ni chiibu ba daa chana ni sanitary pads bin yɛsa ŋmani tiilo ka ini zan nyɛsi nusi maa ba daa paasiya. Maa yɛli shɛli nyɛla bin shɛli n daa sum ka daa paasi ka kara bi daŋ paari na ka nya thermometer gun maa ban mali shɛli wulisi ningbuni biisim ŋɔ chani shɛli maa a an daa bi nya ŋan paana shikuru sheesi ni suŋa di baŋ la taba n bɛn turuwa na shikuruya maa a daa bi nya ŋan paana dama a maŋ gba daa suma a daŋ ŋan paana ka bisi mi chana ban da nya ŋan baŋ ba ningbuni biisim bee n gɔhi nya ninvuɣu seebu baŋ bee zirisi ni ba mari laa doori maa ka ba daa daŋ yihi ba ka di ban de ningbuni biisim ku nya din sum din nyɛ shɛm la ka ba daa beni amaa a daa bi daŋ paana ba a daa ti paai daba ayi daba ata daari asiisi daa paana ka shikuya maa yi nya ka ba piili n yusira. So n zo n de n ma bia Sayid ŋɔ da yɛli maa bisi maa ba seebu kpaŋ ba maŋ ni mari na min puura maa bee nangban pɔbira maa n punna amaa seebu see ka ya tiya ba seebu ko complain na a bi chɛ ka ba nyaŋ n tuɣiri suŋa suŋa ka vuuri suŋa suŋa so yɛli n ku tiyari ba ni din nya ka ba president yɛn ni ti ka normal times saha maa pa saha shɛli ti yi ku bɛni ka ti niŋdi ti yoo la di takini so see ka ti zaa taki ti beebu ni ti bɔbu ŋɔ nyɛ shɛm ka gu ti maŋ na deei lala dori biyo maa ni. To ka i gɔhi sukuya maa ni teacher din ni shikuru bisi zaa yɛltɔɣa nyaa domi doro maa bi chɛ sɔɣa ka ya yɛli shikuru bisi beebu ŋɔ nyɛ siim ka teacher din maa gba domi teacher gba so gba nim toon chana ka bi niŋi to ŋɔ ŋuna a mi ŋɔ ni yɛn yɛri ni o niŋ ŋɔ nose mask bee di tu ni o niŋ ŋɔ to ya chɛ ka ti gɔhi teacher din maa ban to maliguna maa ya din taɣari nyoya maa ni loori maa niŋdi bee di ku nyɛla ban bisi maa zaa ya ku tɔɣisiri n tiri ba ka nya niŋ na domi ka zaa nyɛla ninsaalima. Yɛlimaŋli hali yin ni gba di pa shikuru ni gomnanti ka nyɛla zaligu ka ba zina pampam ŋɔ ni yi ku yiri n kpeeri niriba ni bee n kpeeri tiŋ puuni di suma zaŋ nose mask maa n pɔbi nuuri ni nyoya ka na yi. So shikuru ni gba teacher dim maa ti zaa pɔbira ni teacher dim ni di shikuru bisi maa ni ŋɔ n ku tumdi shikuru maa ni zaa o gba mari na pɔbirisi maa ni n kɔri maa n pɔbira. So di pala shikuru bisi maa kɔkɔ n pɔbira, teacher dim maa gba pɔbira. So yi chana din ku yɛli ka ti mi amaa di pala nangban pɔbiri maa kɔkɔ nyaa social distance la e bɛ yiŋa ka chɛ ya bɛ yɛla yɛla ka chɛ taaba. So bɛni o bi pɔbi ka o bi miri niriba ti ŋɔ n ku mi din nyɛ shɛm maa so yi nyɛ so ku ti bi pɔbi ka maa o ʒɛla kpaŋ sa bee shɛli gba naan bɛni ka bi boori ka face shield ka ŋmani ni glass ka bi zaŋ n ga ba zuɣuri maa. Teacher dim maa ba pam malila ana asiisi malila ana classroom ni bee naan bɛ school compound maa. So shikuru bisi maa ni teachers maa zaa mara ni n de n guuri ba maŋa zaŋ pa bee zaŋ chaŋ duri maa yɛltɔɣa. To ka ma bisa yi e gɔhi seebu yina n ti yɛri ni yaya ni yɛli sukuya maa ni tisiya din tuni yɛla nyɛ bunsiisiya nyɛ amaa a di da bu paara an da tuni a paasi amaa bayan sukuya pam bɛni ka lala buna maa gba bu paam pahi gomnanti ŋun daa yɛliya ni di pa ni lala buna maa n chana ba ku tihi soori ka bisi maa chani sukuru. Ami di niŋla wula ka shikuru seesi mali ka shikuru seesi ka bee ba yɛri ni seesi kama ziri n-nyɛ a? Tɔ! N kpɛma, m bi tooi n-go n-gilisi kuya mini ŋun zaa, amaa yi ku kpahiri gomnanti wa ŋun di hali ni zuna, ti maŋa mi ni din yɛla muɣisigu nti gaai seli kam nyɛla sukuu bisi o yɛtɔɣa. N yɛtila Free Senior High School ŋɔ. Ka Free Senior High School ŋɔ gomnanti ŋun diri laɣisiisi n ku tooi booli binyɛrisi gomnanti ŋun maa zaa. Amaa apart from i yiɣisi nyɔpɔbirisi ni ampɔbiri noya ŋɔ maa ni nyoya ŋɔ, bɛ daa ti detergents binyɛhiri pam ka bɛ ti chiibu an yɛn piɛra ka piɛri ba sinsaari din yɛn niŋ ka doo maa yi beni gba lala bini bɔri tia ŋɔ maa ni kuli ka di bi tooi n-lu a sɔŋ. Amaa school shɛba beni n na bi wum ka shikuru shɛli ni ban bi nya zaa ba ku bi nya hali sisila. Din tooi niŋ hali n shikuru shɛli ban beni ŋɔ shikuru bihi maa bɛ shɛba daa nya abata ni o pɔbi so abata ka shɛba nya abayiyi. Amaa ka lahi baani shikuru shɛli ku yɛn ayi ti ŋuna gomnanti bi ti ti n na bi wum ka yɛltɔɣa ka ŋuna ka ka lahi. Amaa seebu fabiliya ni kpa seebu ban tiri ba ka ba maŋ n niŋdi ba nusi maa seebu jina naaya ba mini bi naan tiba to ka ban bi tiba ŋɔ maa pɔhigiri maa n na ku lama. Pɔhigiri ŋɔ n la din niŋ ka ba ti shikuru bisi a yaa kpa seebu din yɛn zeera din bahi naai. To din niŋ seem nyɛla Silimiinsi booni binseela ni improvisation. Ti mi ni nyɔvuri yɛltɔɣa n-la ni alaafia. Amaa m mi ni gomnanti maŋmaŋ beni ŋɔ n-zaŋ binseela n-ti ba ŋɔ din naagi. So m biliviya ni soya beni bɛ ba gba miri nia ni ba lahi labina n-lahi bo lala kpaama maa n-ti ba. Yi pun zaŋ kpaama ŋɔ n-ti shikuru bi so ka di nya o da booli a ba tani tɛm maa nyɛ ŋun naai ka yi zaŋ a zaŋ tu o n-kpaai din lɔli bee ka o ti zaŋ din ni yaɣisi ka bɛ baŋ din ni see. Ban mi ni gomnanti lahabali yi paai gomnanti ko gomnanti ŋɔ nyɛla ŋun wumdi yɛltɔɣa ka di lahi niŋ ka shikuru bisiwa n-nyɛ o takaasi din yɛn niŋ ka ba sa nya so bɛ o niriba dahinseeli niriba n-sa ku bukaata n-ti Ghana tiŋgbani ŋɔ ni dunia yaaŋa zaa. Lala lahabali ŋɔ yi paai gomnanti bɛ zaŋ lala lahabaya n-labisi n-dolisi ka a chaŋ m-biliviya ni n ka zilisa ni lala kpaama maa ni n chana. Ka Mister Ben, i gba kpeem la yɛtɔɣa maa ni ka ti nya. Seebu shikuru seesi yɛn ni ba bi nya siila, ka seebu mi yɛn ni ba nyaya a bi paai ba. I gba vihigu puuni lala n-nyɛ di bee ba yini na nti mahiri ti ziri? N-ti Mabia Saeed ŋɔ yɛli shɛm maa, n gba niŋ du n-tom lala zuɣu ka yɛli ni dee Sukuya maa ŋɔna ti na bi wum ka shikuru shɛli yɛn ba bi dia ba bi nya shɛli kam zaa. Ɛhɛn, gomnanti ŋɔ sɔŋ ni binshɛsi maa sukuya maa ŋɔna ti na bi wum ka shikuru shɛli na yina ni ba bi nya. Ba mi bi nya n-tɛsi ti malila sɔsiisi din su m-ba dola ka kpamba maa bee ti ba lahabali ban ti ba din su m-ba nya shɛli. But maa ŋɔ n-teeri shɛli nyɛla n yi yɛli ti deei Paɣ maa, paɣ maa ŋɔna bisi maa pam buna pun naai naai a naaya, amaa n teesi sikuya maa zaa ŋɔ mali a be store keepers la, stores. Bɛ yi chana ban yi dia a, to ka bɛ yi di yɛn wulisi ban sum ba ti shikuru bisi maa seem ka ba puri m-puri n-ti a. So, din tooi niŋ ka shikuru maa ni ka lala buna maa na be stores ka ba naan mali a niŋ ni deei fukumsi shɛa dama Shɛba beni ka bunsiesie ti beni ka di nyɛla ba yiɣisi nti ti chɛ din ni deei shikuru bisi maa tam shɛli bee da tila ba gbaya n-labi nyaaŋa i bi baŋ di gbinni. Amaa n ku ni sure ni a yi na be stores maa ni maa shikuru siesi ban na mali a ka a beni ka di nyɛla shikuru bisi maa kpama maa naai ka ba ti ba lahabali ba suma ba deei ba zaŋ ti ba bee ba tihi. Ba bi niŋ sɔsia ka di nyɛla Ba wusi sɔsia bɛ nyin ticha bee nyin sukuru bia i kpaami na din tu ni chaŋ sɔsaa ni nti di a ŋɔ, ba bi niŋ lala sukuya maa ni. N teesi di sukuya maa a yi ti paana na ban min yi sum ba di ba baŋ ban yɛli ni siyam n yihira n tira bia di ni naa ŋɔ yɛn chaŋ sɔsaa ni n di a. Then ho n sukura ŋɔ n ʒiya ŋɔ ti mali sɔɣ ka di ba yi sum zali. Even gomnanti m bi baŋ ni o gba daa chaŋ wɛchi ban puni so ŋɔn di biɛri a mari a fukumsi ŋɔ maa, o gba naan chaŋ ka ba leei o lala di fahim maa zaŋ kpa a marigu ni ŋɔn yɛli so ŋɔn ti ti lahiba siisi din sum ti mara zaŋ kpa lala duuri bia ŋɔ maa zuɣu. So so be ti man sukuro ni ka ti ti nya binshɛli din kani ka staff maa, teacher nim maa, karimba nim maa ti ka binshɛli ti tooi yɛli ti o. Amaa shikuru bisi maa ban na bi zi complaints na kaman wum ka di nyɛla. Ba kpaam naa bee ba binshɛli naa ka ba na boori ka di na bi gbaai but n dee yɛtila generally tam shɛli binshɛsi pun bɛ stores na ka ya na boori ka di nya ya doli so season di amaa ka a di yuna ka laa soya maa waɣa ka di yura. So a ŋɔ doro ŋɔ mi ŋɔ nyɛ shɛm maa n toon zaŋ seconds gba gbaai ka so di bi sum ba shikuru bila teacher na yɛn ni o kpaam na ka di dee di yu ka ba zaŋ lala paɣa maa tu suma anu yuni n zaŋ ti ka ba guba maŋa. Okay. To Zamaatu, tin labina ti tuti azima maa ti chani ti vɔhi kumbira ka labina. Coronavirus nyɛla doro yɔri ka n kpɛ dunia na n ti diri nyɔnviya ka saɣim ni beegu. Alaafee tumtumdiba wulisiya ni ti bori ti gu ti maŋa ka taɣi ka chɛ coronavirus doro ŋɔ maa. Ti kpaŋ n ti maŋa ka ti dɔri sosisi ban wulisiwa. Ti kpaŋ n ti maŋa ka ti piɛri ti nuusi ni chibo ni koseebo din zɔra. I nyɛla i ka pɔmpi i yiri n niŋ toon piɛri i nuusi bee i ka bɔkati sia ka ŋmani ni pɔmpi ka ba piɛri ba nuusi ka n la nyin chɛ ka so zaŋ jiŋlaa n bɔri koom maa niŋ ni i nuusi ni ka i ŋmɛ chibo suŋa n piɛri i nuusi maa suŋa. Di ti niŋ ka di nyɛla i yini n kpeeri na i dundɔŋ ni nyin piɛmi i nuusi maa suŋa ka ni zaŋ i nuu gbaai binseeri i dundɔŋ ni. Di mi nyɛla i yira sambanni n ti gbaai binseera ka zirisi nyin kpaŋmi maŋi ka i bɔ koom jira jira maa n piɛ i nuusi maa suŋa. I mi i ka koom jira jira maa ka di nyɛla i malila binseeri ban booni hand sanitizer nyin kpaŋ i maŋi ka i bɔadi n niŋ i nuusi ni n nɔni nɔni suŋa ka lala daɣari din be i nuusi ni maa ka di zaa yi. Ni ti kpaŋ n ti maŋa ka ti cha ti nuusi zaŋ siisi ti nindaa yaɣari. Doro maa ka dolila nini ni tuba ni nooni n kpeeri ninsaara ningbina ni. Ni ka naan kpaŋ ti maŋa di ti niŋ ka ti yɛn kɔhim ni bee ti yɛn tihim ni bee ti yɛn feesira ti nyoya ka ti zaŋi ban booni bunsia tissue paper n zaŋ n taɣi ti nyoya maa. Di mi niŋ ka i ka lala tissue paper maa ka boori i kɔhim bee i yɛn tihim ni bee i yɛn feesira i nyoya nyin zaŋ i kpunkpanguwa n zaŋ taɣi i nyoya maa ka tihim bee ka kɔhim bee ka feesi i nyoya maa. Di ti niŋ ka di nyɛla laɣingu n bɛni yan kpaŋ ya maŋa ka ya niŋ taaba yɛla yɛla. Laɣingu sia mun yi kani bee laɣingu yi bɛni ka di bi niŋ talasi ni bɛ kani di ŋuna nyin bɛ i yiri nyin di chaŋ sisi la. Di ti niŋ ka i yɛn pɔri sɔ ka lala niri maa tihim ni ka kɔhim ni bee ka o nyoya zɔra nyin kpaŋ i maŋa ki i bɔ binseeri ka n pɔbiri nyoya ni noori la n pɔbi i nyoya ni i noori. Di mi ti niŋ ka di nyɛla nyin ma maŋa nyoya zɔri ki tihim ni ka kɔhim na nyin kpaŋmi i maŋa ki i bɔ lala nyɔ pɔbiri bee nyoya ni noori din pɔbiri maa n zaŋ pɔbi i nyoya ni i noori din ni niŋ ka i tihim ka di ku yina n chaŋ n ti siisi sɔ. I ti zirisi ni lala coronavirus doro maa nahangbana bɛ i ningbina ni ka di nyɛla i lɔŋ n zaɣim na bee i nyoon beera bee i tihim ni ka kɔhim na ni nyin kpaŋmi i maŋa ki i booli namba sia ka nyɛ 112 ra ni i booli ka alaafee tumtumdiba maa ni boosi nyin bɛ asiya ka ba chana n ti vɔa i ziim n chaŋ n ti zahim ziim maa n nya coronavirus doro maa n bɛ i ningbina ni bee. Ti nyaŋ n dɔri lala yɛltɔɣa seesi alaafee tumtumdiba maa ŋɔ wusi ti maa zaa din ŋɔ ŋuna tin toon gu ti maŋa ka taɣi ka cha lala coronavirus doro wa maa. Mampirigu labiginsim saha n tiriya lala lahabari wa maa. To Zamaatu, ti labina ni ti ti tuhi azama maa. Mampirigu labiginsim saha ka yana ku gɔhiri NTV zuɣu. To n ma bisi ya chɛ ka ti chana n ti kpɛri. Ti wumiya ni bisi maa ŋɔ labi sukuru na maa doro maa ka nyɛla ka n gbaai bisi maa seeba sukuru seesi ni. Ami jagba sukuya maa ni di nyɛ wula ka sukuru seesi ba yɛn ni a gbaai maa yɛn yaɣiri ka a bɛni. To Mr. Said. Ti wum alahaba ti zaa ku wum naala piɛhigu zuɣu ni TV zuɣu din nyɛ siin ka a gbaai sukuru bisi. N teesiya ni din ku niŋdi binshɛɣu niŋbu ŋɔ maa nyɛla Accra. Ankara sukuru shɛli Accra Girls. Accra Girls ka di bɛni ka n ti lahi wuhi ni Kumasi sukuru shɛli ka gba ka lahi n gbaai sukuru bisi maa. Amaa din niŋ shɛm nyɛla tudu ŋɔ ŋwana lala lahabali ni kani zaŋ kpa ti sukuya ti na bi wum lala yɛltɔɣa ka cha doo maa ŋun pun nyɛ doo shɛli tin ka baŋsim maa di zuɣu ka ba booni ka novel binshɛɣu din na nyɛ bin paali dina ʒini niŋ hali ka di ti nyɛ ba kparim sukuru bisi sukuru bee seeba labi na ka seeba bɛ yili di ŋɔ ni ka sukuru bisi maa zuɣu n paasi maa di nyɛ gomnanti ŋun daa yɛli ai ka sokam yɛn labi. Din yɛla niŋ ka ti niŋ tooni social distancing la hali di ku puura ka chɛ ka ba zaŋ shikuru bihi 45 n niŋ class kam. Hali ba dormitory ni bihi ku zuwa n-ti yaɣi 30 niriba 40 m-be class puuni. Ni amaa ti tuduwa na bi wum ka lahabali ka ti na ku suhuri ni Naawuni taɣi n-ti ti ka bi so tooi especially ban be ban yɛn naai ŋɔ ka ba daa naai n-da chaŋ ni zaŋ chaŋ next year ka bɛ gba kpe shikuru paala ni n-tom bɛ baŋsim n-sa nyɛ ban yɛn sɔŋ ti zaa bihigu ka di chaŋ tooni. Ka chaŋ ŋɔna n na bi wum ka lahabali shɛli. Mister Ben, yi mali lahabali zaŋ chaŋ doro maa ŋɔ n-kpe shikuru seesi maa? Shikuya maa a pam tɔ ti ku yɛn ni a pam la dama a yi tooi kpa shikuya a ba yoobu zaŋ wa shikuya 100. Shikuru bi seesi shee bi baŋ nya lala doro maa. N mi shikuru yɔri maa ba daa shee bi daa pun kpaŋ gomnanti di baŋla di social distancing yɛla yɛla maa din nyɛ di ban sum ba ti laa yɛla yɛla shikuru bisi ku nyɛ ŋun doli laa zalikpana maa chichirachi. So di mi niŋ ka so mari laa doro maa ka kpɛ shikuru maa na ka spreading bee ka yɛligiri bi yɛltɔɣa. So din daa niŋ ka shikuya maa yoya maa Accra Girls ka ti na di alahabari ti di alahabari ka nyɛla yini n daa zaŋ Kumasi gba shikuya Konongo secondary school shɛli bɛ bɛni n chana n zaŋ even Accra puuni n zaŋ Cape Coast shikuya St Augustine's and I think Western region gba shikuya maa yini Abando. Accra Girls ŋɔ gba daba lɔɔ tumiya nam first maa ba daa na nya niriba ayɔbu shikuru bihi maa baba ayɔbu n daa nyɛ ba ni bipuɣinsi shikuru nyɛ ka so la ni bee daba ayi seesa n gaari ti daa wum ban quarantine si isolate si ba bee ban daa yi si bin zali ka zirisi ni ba ban di n kpɛ ni ban mara maa ban tooi marika maa ba daa zoya pam amaa ban niŋ niriba 25 ka daba ayi seesa n gaari ka ba yɛli ni ba shikuru yini puuni na la n naan zaŋ shikuru seesa n kpalim maa so shikuru bisi maa ban yi nyaɣa zoya shikuru karimba din man gba so lan sa di lahabari ni karimba din ku pahi ba yoo ba sa interview la di NAT general secretary of NAT maa ka o sa yɛti ban ŋun gɔhi nyɛ sim ni din yi yɛligiri ka shikuru bisi maa nyɛla sim maa di sum ba kpari shikuya maa dama shikuru bisi maa nyɛ buya maa n nyɛ binshɛli ka muɣisim gaari certificate sisi ban yi nya maa so ŋɔn sa ti tihi lahabali ni shikuru karimba din maa gba sebi nyaa amaa din chɛ ka ba pam bi nyaŋ yina tɔhiri maa nyɛla tin ku mi binshɛli maa di gaŋni siya kam bɛ maa stigmatization ni bini maa chɛ ka ba sebi bi yina amaa ba daa kɔɔli n yɛli doo maa ŋɔn sa tɔhira na ba gba nya ka so shikuya ŋɔn niŋ amaa ti turuwa na ti na bi wum secondary school bisi maa ŋɔna ti na bi wum secondary school shɛŋa ban nyɛ lala doro maa ti din wum diɛla lahabali ni di HAS Health Assisted School shɛŋa kam bɛ Nairobi maa ka bipuɣin so gba daa chana ka o ningbina daa bii ka ba visi ka di ti nyɛla kana so ti sani maa ŋɔn na sɔɣi ti ka lala problem maa but i gɔhi Ghana zaa an chani shee maa ti suhula Naawuni ni di an chɛ ti nyaŋ n taɣari ka di bi yɛligi ka di nyɛ din yɛ chani tuhumi see ka gomnanti maali n gɔhi ka zuu ka ti baŋ tin yɛn ninsi dama nyɛviya ŋɔna president maŋmaŋ daa yɛla ni ban mi ban yɛn ninsi n maali Ghana laɣa diigu ni ka di marigu ti buɣumma nyɛ ma ni di min siisi din sum a bɛni ka ti niŋgbina maa ban mi ban ni tooi ninsi amaa nyɛvuri ŋɔna ba ku tooi nyɛvuri yi ba ku tooi labisi nyɛvuri na so yɛltɔɣa shɛŋa ŋɔ daa yɛltɔɣa kpiini n daa nyɛ ka di nyɛla ba ti bi nyaŋ n taɣi ni binsiisa an ŋɔn bun zali maa ti bi nyaŋ n taɣi loori maa yɛligiri maa sai ka ti maali n gɔsi ka lɛji. To i yɛri yɛltɔɣa zaŋ chaŋ sebi yɛli ni i gɔhi di ŋmani ni Ghana gomnanti ŋɔn dɔri so siya maa di ŋmani ni. O bi dɔri so sumu domi i gɔhi tinduya pam ban mali ligiri bee ariziki ka mali doro maa bamsim bana kparim kpalla ba sukuya amaa ka tin Ghana gɔmnanti ku zɔri yoom ni o yo a sukuya ni o nia nyɛla ba vooti ku o di di zuɣu ku yo a sukuya maa i hankali nyɛla wula zaŋ chaŋ lala azama ŋɔ maa ziya. Yɛlimaŋli ba mali lala azama maa ba sulinsi yɛli na they are not far from right. Ba gba malila yɛltɔɣa siisi zuɣu ka ba dun tɔm ka yɛli ti lala maa. President Mamang daa yɛli ŋɔn daa bakɔi kam zaa ŋɔn chana n diri ti azama ni doro maa ŋɔn chani seem o daa yɛli ni o di ala kpaaŋu zaŋ kpaaŋu de ti scientist bee baŋ bi sani ka tumdi ŋɔn tumdi seem maa bee ka gbaari o ŋɔn yi gbaai gbaai shɛli maa. So o yi bɔhi lala ka lockdown na daa o daa ti chɛ ka ba lockdown Accra ni Kumasi la ni Kasoa ina nya ka ti numbers maa ban daa nyɛri lala doro maa n daa chani ni saha zuɣu o daa duuri ni n daa chɛ ka o daa niŋ lala maa ka daa ti lift ka even ŋɔn daa lift ka a daa maan chani la saha zuɣu ku yi yɛn ni na kaan shɛli ŋɔn yɛn nyɛ maa ka pala baŋdiba maa kɔkɔa ŋɔn yɛ ti seem maa amaa ba naan gɔhi la ba yɛn ni social scientist ni beehigu. Ti doro maa daa na bi zuai. Doro maa bi zuai ku yɛn na ti kpɛ n duri. Ka doro maa ti duri. Doro maa ŋɔn ti duri maa ku yɛn na ni ti yim na ka de ŋɔn daa yɛli seem la pa ku kɔkɔ zuɣu ku dun tɔm amaa o naan jɛla de bamsin sia n naan paasi zuɣu ku o daa yɛli lala maa. So i gɔhi ban yɛn ni sukuya maa dirabu sumba yɔm ba Mariama ne dama ti yɛ zaani ŋɔn daa yɛli seem maa zuɣu ŋɔ na ka yɛ di lala azama tin yɛn ni dirabu sum sukuru bisi maa labi dama i gɔhi ban nyɛri doro maa pɔmpɔŋɔ 25 over 26,000 niriba n yi nya lala doro maa ka kan chani ni seem maa di malila dabeem ka dirabu sum ti da chɛ ka ti bisi maa labi sukuya ni dama in toon ti ba kpaansiisi zaa nyɛ boori ti protocols maa ni ba dola amaa a ku tooi ba ku toon dola nyin di banda sum ba dola seem maa ka doro maa mi ku gbaani bu yini ka gbaai sokam zaa. So ban yɛli lala maa ba mali yɛlimaŋli amaa n ti gɔmnanti min gba naan gɔhi la ŋɔn gba ŋɔn niŋmi n zaŋ yɛltɔɣa siisi n zali maa a zuɣu ku o daa yɔa maa dama i gba ŋɔn daa zi bunsiisi na ni o suŋ shikuru bisi maa a zaa a pa sukuya maa zaa but a di pala bunsiisi an kɔkɔ yɛ chɛ ka niri ku tooi niŋ o toon pun mali lala doro maa yini ka chana so o ku ʒin chana ka ya diya n labi ka sokam zaa din dun zuɣu ka sebu daa dun tɔm yɛn ba pun di yɔa shikuru maa. So din la kan yɛti maa so ban yɛli lala maa ba mari yɛmaŋ ni gɔmnanti mi ŋɔn teei seem maa ŋɔn min gba teei san la so bɛ yi naan gɔsa n gɔhi nya doro maa ŋɔn yɛligi seem maa di nyɛla ba daan chɛ ka ba kuli yi ni ban kuli dama yi gɔhi exam see ban yɛ sɔŋ maa pa Ghana kɔkɔn ka West African English speaking countries maa a ban nu nyaɣa mi gɔhi Nigeria gaara ti zaa an kpali maa zaa ban min yɛli ni ban gɔhi yɛla maa ŋɔ chani seem maa ba bisi maa ku labi so ban yɛli ni see yuun dari ka bɛ gɔhi nyɛna bee ni so ban sɔbi so di bi di wulisi ni bisi maa yɛ naala yuun nɔ zuɣu ba chinchina ba chɛma n ti sɔbi n sɔbi exam maa so ban na bɛ gɔhira ka di ti nyɛla yɛla maa ŋɔ chani seem maa di ku tooi niŋ di suma president o niŋ bold o ku chɛ ka ti chɛ ka bisi maa labi yini so that ba nyɛviya maa ka ti tooi taɣi ka ti di chɛ ka niriba ti kpiiri ka ti yɛn ni ti ba labi yini dama nyɛvuri yini ni kani it is one death is one too many. Mr. Said, ni doro maa daa nyɛla niriba pihita Ghana zaa ka bɛ nana ti kparima shikuru bisi kulima pampɔŋ a nya 129 ziya ka bɛ nana ti lamma ni nyawa politics n bɛ ka ni bee gɔmnanti maa boori tira suŋa. Kpɛma to yɛltɔɣa ka i booi so. N yɛn booni ni nya ami shikuru bisi maa politics nya kani ka ti daa pun niŋ free senior high school shɛli ti niŋ bihi maa zaa ka ba zaa pa jina too ka di nya bɛ la shikuru bihi maa ni yɛn gomnanti boori ba ka daa vote Nana Akufo-Addo. Bi so ŋun da pun yɛn vote Nana Akufo-Addo o la shikuru ni o bi labi o gba tu ni o ti a di daa niŋ wula ka n ti chaŋ shikuru hali n na n daa bi paasi amaa man naari shikuru n mi ni zura ŋuna gba ni tooi paasi ka di kɔkɔ n yɛn nyɛ ka vote kɔkɔ n nya bɛ ban labi na kɔkɔ n nyɛ din yɛn su gomnanti boobu bɛni ka n boora laa doo ŋɔ maa ti bi mi ka i yi samani ni ka sokam ʒi o yili samani ni ka kuguri ti lulina ka ba kaari ya zoma kuguri lulina i ya zon kpɛla i duu ka na yi pa zaani varanda ni minti piɛhigi ŋmɛ beela ka selibu niŋ ka i vuhi nyɛ kuro yɛn ka lura i bi mi buni yɛla ka biɛla ka ko ka chɛ i ti mari buni lahabari ka n chani na see n baŋ yɛn lɔɣisi gomnanti ŋɔ n daa yi waa shikuru maa ka Nana Akufo-Addo ka o nyɛ president o bi so gani o yi zaŋ ka n kpee ŋɔ yɛli ŋɔ ŋɔn baŋdiba alaafee duu dima shikuru duu dima ba ʒini niŋ gbaani shikuru ti yiwa wula n yɛn nyɛ di a yi president yiwa shikuru ka ti nyɛ din yɛ chaŋ si i zaŋ Nigeria, Sierra Leone ni other countries ban be Africa ŋɔ sobiri waasi maa ni zaŋ maɣahi Ghana n ti ku gbaari suuna domin mi din niŋ shɛli nyɛla Ghana n nya countries maa zaa puuni ti bali an sobiri exam maa ti ko kom mali double track system. Ka double track system ŋɔ kɔkɔ ti bihi maa puri n chana shikuru maa ma doori maa din pala hali i yina n ku chana ka ya gbaai. So gomnanti boori shikuru abala ka ti ma Ghana ti senior high schools maa zaa nyɛla bun 200, almost 2000. 2000 so ka di ti niŋ ka niriba less than 100 dooro kpa bimbili ŋɔ so suhuri n boori dooro amaa dina din paai wo northern region ŋɔ tin ʒiya ŋɔ so bi gbaai laa dooro ka gbaai so tin shɛli zuɣu tin tɔɣiri maa Ghana ni Africa ka ti bɛni ŋɔ shikuru bi so pam pun niŋ puuni baŋ daa ku kuli goya tawa ba siri lamina ni puusi. So bɛ ya bɛ yili zaŋ chaŋ wula n-ti yɛn nyɛli gomnanti gba gɔha ya toondaan pala ban yi din yɛli sɔ ko gba di an yɛli gomnanti gba gɔha ni tɔ yɛn yɛli ni ti yɔa shikuru mani n nyɛ toondaana wula ka di yɛn n gba zama n niŋ ŋɔ wula ka n yɛli ni ka di sa ti viila silimiinsi yɛli ni baŋ ni bee kpɛma bee toondaan bi wulisi niriba ban yɛn chani sheeli wa bɛla tooni ka ba doli n sa paai ban na boori ba paai asiiri maa so laa ka government niŋdi maa ka election zuɣu bihi maa pungu bɛ vooti. Aside that i gɔhi free senior high school shɛli tin tɔɣisiri wa bee dooro shɛli ka ma tɔ maa ti di bi tu ni ti political communicators ti ban tɔɣiri n tiri lɛm party ni wɔbigu party bee party bisi am paasi ti tɔɣiri di yaɣara ka bihi laamba bɛ yili ni ka ba suhuri ba yɛma ŋmaari ka chɛ kum yɛltɔɣa n lama bia lan yi wum ni ayi bia ya ka za 200 bisi n ŋɔ n gbaai dooro tundi ba suhu bɛ maai dina bi paai lala gomnanti bi jɛrigi di ti ku paai bihi dina ti bi gunni di paai lala amaa lahabali ti chana ka baŋdiba la ayi tin daa yɛli la ti bi lan yɛli bee shikuru bihi maa bana kulima ka ti nya din yɛn niŋ see to sai ba lan yɛta wula ka ti daa mali cases bee la ka government kpa shikuru ka a ti pii din pahari 25 ko yɛli ni shikuru bihi chana ka shikuru bihi maa zaa chana Ghana academic calendar bu maachiri country shɛli pa bun yɛli ni tin doli an exams waasi maa ŋɔ amma differences bɛni ni tin break time shɛli ni tin labiri shikuru time shɛli exams malila schedule amma ti breaks ni ti terms a pa yom ka shikuru du bin baŋdiba yina n yɛli GS ni shikuru kparibu this time ni ka n toon chɛ ka ti bi lan ba kaman ti kariŋ ʒiya ni ti gbaari ʒiya ni ticha nim ni shikuru bihi bihigu ʒiya ka di chaŋ tooni ka di sa tibu viɛli n ti bihu ka gomnanti din doa n kpari shikuru dooro pa bin yɛli ni dooro nyɛla bi seem saa mun yi mira ka wuni saa mira ka bi miri chɛmsi yini zuɣu ka lula luguri kam president gba dooro maa ŋun din ŋmanni ka gba bi zaŋ ŋun na niŋ duu ni sɔɣi so o miri yɛla so ti niŋ sukuru ka to n tɔɣiri ka bia laambu wumna because bia dɔɣibu tɔ pam yɛli chɛ ka ti volisi ba ka ba din zɔn kpɛ duu ayi nyɛ chaŋla Accra Girls bee Islamic Secondary n zaŋ n bia n kuli i pun zaŋ n kuli maa buni yili ni n tu ni ti zaŋ buni yili ni nyini yaa ticha o n yaa bia daanu n yaa bia nyɛ o n bɛ sukuru ni sulmiinsi maa bi ʒɛ ka ba booni ka to be responsible. Di tu ni yi mina ayi i mamaŋ nyɛvura. I bo ka nga president ŋun boori university. Chɛ ka n gum maŋa president daa yan na bihi maa yɛn chana sukuru bia lan ŋun daa at least nose mask bunɔ maa yili ni ka o zaŋ pɔbi n kpɛ loori n chana bia pam daa chana n kpɛ maa ka bi pɔbi ba nyoya so bia lan bi ban mari loori ban mari soori din yɛ suŋ ka virus maa ka ti nyan ka amaa Naawuni yi saki bisee bi bɛni ka ŋun bɛ sukuru ni ŋɔ di taɣiru n gaari o da bɛ yili ni n bi chena tin yina yi ko kɔpila zuɣu i yi Ankara na ka virus bi bɛni mari ya Ankara sima ki bɛ tama lo i niŋla more safer than i da bɛ Ankara ʒiya ka tɔɣa shɛli din bɛni la. Din chɛ ka di ŋmani nyaanzum bɛni maa nyɛla mboli naan kpɛ ka puuni nyɛla tohimiya ka electoral commission dima bara yana ni sukuru mali yɔɣa hali biisi ba din bɛ ba ma din pun di chani sukuya maa ni amaa ka gomnanti ti tihi soori ka electoral commission din ŋɔ zaŋ ba mashina dim n kpɛ sukuya maa ni hali ka ti nya ka seebu bɛ sukuya maa puuni niŋdi campaign n ŋɔ maa n chɛ ka zilisigu maa bɛni maa bee i bi nya lala. To electoral commission na n bi tɔɣiri n tiri electoral commission n tɔɣiri ni n tiri wɔbigu party. To din niŋ seebu nyɛla ba daa gbaai ni saami di kpee na sukuru bee laamba di chana di yɛn niŋ ka toori ŋɔ bi yɛligi ba daa gbaai lala amaa din chana yɛlli yi chana ka bi gɔhiri yom so yɛn gɔhila koliba puuni n nyɛri naanzuusi bee ka so ti gɔhi ka a di ŋmanila tani bee goori ka ba ŋɔbi n niŋ pɔɣiri ni koliba maa puuni. Amaa din ku bɛ koliba maa din bɛ koliba maa ni ŋun bɛni ni to man boori yɛltɔɣa shɛŋa nyɛ a kani electoral commission maa ba nɔ n tuni ba general register Ghanaians kam ka nya constitutional mandate. Dooru bɛni o dooru kani di ŋmanila nyin bi boori kpi ka boori kpi alizanna dooru bɛni o dooru kani di tuni ban n compile new register ka bi tuni di ti ŋmani kaman so paa vote because tuun ka John Mahama NDC toondaana ni Nana Akufo-Addo na other parties maa ka ba zaa yɛta register and vote, your vote is your power. I vote nyɛ yaa ba mi maŋ ka ba kaali n pahi ban yɛ vote puuni. So ti mi la yɛltɔɣa bɛni ba electoral commissioner din maa ŋɔ yɛn chana sukuru ka sukuya maa zaa ka ba na chaŋ maa sukuru see ban chaŋ maa i gɔhi ba bi yɛ ka niriba anahi niriba ata bia maa yi yina ni ba register ban ʒi see maa n ti hali ba yi ti yaa video ki nya ba social distancing maa bɛni ka ba ʒɛya register because bia maa gba mali right ni ba vote ka tin ton kɔya ni doori maa zuɣu din ŋɔ election naa pun ku chɛla yuun ŋɔ because dina ʒɛn ʒini ni duri ni ka vote Ghana. So din chɛ ka di bɛni la bia maa tu ni sɔbu visit an ba mi lahi mali yiko ni ba gba diisi ti ban bo sɔŋ so sai ka ti gɔhiri yɛla maa buyi i yɛn niŋ a wula ka shaabi saɣam ka buna i zali buna abayi ka shaabi luŋ ŋɔ sai ki baŋ a zaa zaligu yɛla yɛla pa i ti wumi ki labisi niŋ kpa to la electoral commissioner ba bin di doa n chaŋ ni kpɛ i lahi gɔhi gba gomnanti daa zaŋla senior high school kam n zaŋ tabili bee n zaŋ suuli n ti ashibiti du shɛŋa din yɛn niŋ ka doori ŋɔ yi ti bɛni ka ba yɛ chaŋ i ku tooi yina Alegu senior high n zɔri n wa Tamale teaching hospital ka cha Gambaga health center bee na Baptist medical center n lɔli laa ka ba daa niŋa so ban chana niŋdi test ban chana register ŋɔ maa zaa ba zaa undergo la medical screening. Doori maa pala piɛhigu bee ku kpɛra ka gu ba maŋa n register bisi maa di nyɛla buyi bee bi register ba ka gba lahi nyɛla problem bee register ba ni ba da yɛn so di kpɛ ka see ba ti kpɛ di ku nyɛla lala nangban yahagu ŋɔ ku tooi kɔŋ amaa bihi maa ti n bɛ sukuru ni bihi maa ti mi ba boori ban bɛ sukuru ni ŋɔ gaari ba da bɛ yili ni ba mi lahi boori ba gba sa ti mari bio pa sa ti vote ka vote kɔkɔ zuɣu nyɛ ID card. ID card tuma zuɣu a yɛn kpɛma ki mi i wa banki ni ni niŋ seela bo i hali yɛ gɔn yi Ghana ka yaa binshɛli an paai yili ni wulisi ni yaa Ghanaian bee i paai yuma ŋɔ so ka vote kɔkɔ zuɣu ka vote kɔkɔ zuɣu ka ba niŋ na ID card. ID card yɛla zuɣuya pam. To kaya Mr. Ben. Gba kpɛ yaa ni. Yeah, maŋni. You see, gomnanti ŋun zaŋ yɛltɔɣa seesi maa ni ŋun na tɔɣisi n-ti Ghana din ŋun buru ni seem maa a zaa viɛla amaa nya ba yɛn gomna sulmiin yɛn ni ulterior motive. O bɛ yina yɛli ni sukuru bisi maa o boli o register ba ka ba chaŋ vote n-tu. Ba chani na n yɛli ni i paala la i ka nyɛli constitutional right. Ghana zaa kpana ŋɔ ti soori ni gba sumi mari vote ka di nyɛla ba yi kpamma Ghana ki mari lala dis ka ba di mi din di chɛ ka n yɛ ti se ŋɔ maa nyɛla wula. Imi bɛ yɛli ni di out of the abundance of the heart isufi pali ni bin yɛtɔɣa shɛli ka yi fa ni yi nuu na. So ira nya NPP executive shɛba ban daa bɛni niŋ campaign ŋɔ maa ka na chɛ ka niriba don n tabili ni wula ni ba daa bola ba citizen register ba ka ba vote nti NPP. Dama nyɛ yɛtɔɣa maa n bi teesi NPP bee NDC ti ku yɛn ni NDC niri daa daa chaŋ daa daa beni n be beni pilinsi bee niriba naan ku gbaaba n chani amaa ban be gɔmnanti power ka ba chaŋ n zaŋ daa ku niŋ complete ba daa niŋla campaign ni register vote for Nana and vote for this. Lala maa ŋɔ ŋɔ daa zii ŋɔna ba daa bi maali ka di daa sum ban daa daa be beni maa gɔmnanti da yina clearly n dissociate bee ba yɛn ba zi ba yɛla ban niŋ binshɛli maa n ŋɔ ti zi ba yɛla ka di nyɛla tu darigi shɛli bɛni ka ba la darigi amaa pumpɔŋɔ ka na ʒɛ shɛŋa maa ban so maa ni dama ban daa niŋ shɛli maa shikuru bihi shɛba ban yɛ chani di ti nya baya vote ni ba ni yɛ benefit ina n gɔhi ban yɛ ti maa strategy sisi an daa daa sum ba zaŋ zali ka shikuru bihi maa labi maa a zaa daa bi nyaŋ na. But I am in the ideal situation. Da suma barada nyangan da chaba da ziba na ka ba be ya sila ka ba test ba za chap. Ba mar suspected cases ma ka ba isolate ba ka chaba ma ka ba chan. So da ka anyanga inde ka ba nyanga chaka la doro me ye. Nti sɛ ba gwamnati da yɛ na ben ma e gwai sukuru bisma ma zuwa sai ba zuwa sai ma ba kuto. And that is the ideal situation kabara nyanga na ba pompo da suka bagbara ma su koya ma na abiyan ma be na da be ti sai kabara na test ba ban mar dorma ka ba yi ba kace ban kama. You also look at gwamnati mamanga o yɛlɛ to assist ka abanin ma igwa su ban ya ta asibiti da ma ban ya to ma man ben su ko ti sukuru ma za ta wani asibiti siya ti sukuru ma ban zan tabi. So mbam me ami mi sukuru siya ya sukuru ma zan tabi mbam me but sukuru pam ben ka kun yala babun me gwamnati yɛlɛ ma ni sukuru za ya ma su asibiti siya bayan zan ka sukuru ma ba mun ba sukuru da ma babu bange ba mun wan yɛlɛ wana amma ba ba furu sukuru ma ti la hospitals ma so da yɛlɛ ti zan be nurses be sukuru ma ne pa sukuru ma za ma nurses su sai an da sukuru karama ba ma la clinics ba ka ba gwada ba sukuru bisma ba sukuru sai sai ben hal single nurse kan so yɛlɛ ti pa na ngo ma din to ne ka pa doro ba la de covid-19 ma amma ka nun kunya ka ngon sura la symptoms be o ko to mvuru suma ka den nan in ya so kan zaya zuwa ka ce e ba kuma si ke so ke university senior high ke so ma bi so da ti ben da wala zanya da lama ba ba ke university ba dinyo ba ma la clinic ba ba su kurma ne but da bin da mar baza ba da ti dola ba ba ban mi banzan ba in tabla na asibiti sai so e gwahe gwamnatin bare lahba su mantarti amma igwa de on the ground akun yala on paper but isiri gwara pa za ndin ya yeto asisi to ama ya to ama arutum tuma anyala ya to anya santiti amma yake afune aba pa za ntum tuma so sai ka gwamnati gwalala din yala su kursi so ma ya to ma bai zangin ngala ntabla na asibiti like TTH West Hospital, Tamale, Bedi Nyala Baptist Hospital, Nalego, Walwale Hospital. So the secondary school says I'm the Ben Bami go back there. Get to them. Necessary ban in charge man. Bantung ina, nishana nsunga ka mfabamba. Kadi pale la mana, pompom. He's my putting na so kan zazon. And that is not the best. Even though ka abin widespread. Amma annan katinya din nan ma da falla ba sun zanta. To nje ŋɔ yɛli ti ma ya maŋ la but i bɔhi KNUST senior high maa laa bia maa gba din tooi niŋ ka di nyɛla da bɛ n daa mali ŋɔ ba asibiti ni amaa sukuru kam malila hali nurses kani sukuru kam malila health master ni health prefect laa health prefect ni health master ŋɔ maa ba ni tu ba sun ka biyo la pa ashibiti maa ni dimi na bi yina lahabaa na bi yina n wulisi ba na coronavirus n kula sukuru bila. Sɔ na bi yina n tooi baŋ vum ku biyo amaa di din nyɛ nyɔvuri n da pun yɛli din nyɛ nyɔvuri yɛltɔɣa ama ka din ʒiya ka di nyɛla politics gu bɔnwulisi ni nana yi wa shikuru bihi maa ya vote bi so ŋun da pun ya vote i niŋ free senior high school la zuɣu i yuwa shikuru ni i yuwa ku bori n vote ti mun di tam ni ti bihi lahi ban mali biisi ka ba be shikuru ba zaa malila ban be party sisi hali bee bi yina n tɔɣiri i nyini bia yini ni n wulisi ŋɔ ya vote party shɛli n gaari bia be shikuru ni ka ti ashibiti tumtumdiba la so ŋun yi be ka ba zaŋ n zaŋ ŋun zo n chaŋ beni ti kparim beni gba because ba gba kpiya nurses ni doctor baŋdiba ka ba mi ba dunia yaansi ka ba nya Ghanaians ba kpiya doo ŋɔ dahala ŋun beni ka ti kuhiri ka dahala a kparina dama ba gba yaa ninsalinima so ya i gɔhi yɛlli maa ka yɛli yini ni. Ti nya gomnanti bee zuɣulana ŋɔ yɛli ni ti bahimi ti yɛli ni see n beni ni n beni sai ka ti baŋ ti yɛli ni see di ŋmanila fiɛɣu fiɛɣu bee hepatitis B bee dooro see an ku beni a beni a kuuri n gaa laa dooro gba to din ka da pun daa ni responsibleness maa si di tu ni maŋ gui maŋa di guri so chaa yɛli man ʒiya ti mi ni dooro naa yɛli ya kpini amaa i ʒiya ka bi taɣi maŋ ka kpi yɔri gba n ti yi paai Naawuni saani gba ma boosa ni boosi. Okay. To Zamaatu ti lamna ti tuɣi azama maa ya chɛ ka ti vɔhi kom ka lamna. Coronavirus nyɛla doori yɔri ka n kpɛ dunia na n ti diri nyɔnviya ka saɣim ni beegu. Alaafee tumtumdiba wulisiya ni ti bori ti gu ti maŋa ka taɣi ka chɛ coronavirus dooro maa. Tin kpaŋ ti maŋa ka ti dɔri sɔsiisi ban wulisiwa. Ti kpaŋ ti maŋa ka ti piɛri ti nuusi ni chiibo ni kɔseebo din zɔra. I nyɛla i ka pɔmpi i yiri n niŋ tooi piɛri i nuusi bee i ka bɔkati sia ka ŋmani pɔmpi ka ba piɛri ba nuusi ka n la nyin chɛ ka so zaŋ jiŋlaa n bɔri koom maa niŋ ni i nuusi ni ki ŋmɛ chiibo suŋa n piɛri i nuusi maa suŋa di ti niŋ ka di nyɛla i yini n kpeeri na i dundɔŋ ni nyin piɛmi i nuusi maa suŋa ka ne zaŋ i nuu gbaai binseeri i dundɔŋ ni di mu yi nyɛla i yira sambanni n ti gbaai binseera ka zirisi nyin kpaŋmi maŋi ki bɔ koom jira jira maa n piɛ i nuusi maa suŋa i mu i ka koom jira jira maa ka di nyɛla i malila binseeri ban booni hand sanitizer nyin kpaŋ i maŋi ki i bɔadi n niŋ i nuusi ni nɔni nɔni suŋa ka lala daɣari din be i nuusi ni maa ka di zaa yi ni ti kpaŋ ti maŋa ka ti cha ti nuusi zaŋ siisi ti nindaa yaɣari doro maa ka dolila nini ni tuba ni nooni n kpeeri ninsaara ningbina ni ka naan kpaŋ ti maŋa di ti niŋ ka ti yɛn kɔhim ni bee ti yɛn tihim ni bee ti yɛn feesira ti nyoya ka ti zaŋi ban booni bunsia tissue paper n zaŋ n taɣi ti nyoya maa di mu yi niŋ ka i ka lala tissue paper maa ka boori i kɔhim bee i yɛn tihim ni bee i yɛn feesira i nyoya nyin zaŋ i kpunkpanguwa n zaŋ taɣi i nyoya maa ka tihim bee ka kɔhim bee ka feesi i nyoya maa di ti niŋ ka di nyɛla laɣaŋu n beni yan kpaŋ ya maŋa ka ya niŋ taaba yɛla yɛla laɣaŋu sia mun yi kani bee laɣaŋu yi beni ka di bi niŋ talasi ni bɛ kani di ŋuna nyin bɛ i yiri nyin di chaŋ sisi la di ti niŋ ka i yɛn pɔri sɔ ka lala niri maa tihim ni ka kɔhim ni bee ka o nyoya zɔra nyin kpaŋ i maŋa ki i bɔ binseeri kam pɔbiri nyoya ni noori la n pɔbi i nyoya ni i noori di mu yi ti niŋ ka di nyɛla nyimma maŋa nyoya zɔri ki tihim ni ka kɔhim na nyin kpaŋmi i maŋa ki i bɔ lala nyɔ pɔbiri bee nyoya ni noori din pɔbiri maa n zaŋ pɔbi i nyoya ni i noori din ni niŋ ka i tihim ka di ku yina n chaŋ n ti siisi sɔ i ti zirisi ni lala coronavirus dorowa maa nahangbana bɛ i ningbina ni ka di nyɛla i lɔŋ n zaɣam na bee i nyoo n beera bee i tihim ni ka kɔhim na ni nyin kpaŋmi i maŋa ki i booli namba sia ka nyɛ 112 la ni i booli ka alaafee tumtumdiba maa ni boosi nyin bɛ asiya ka ba chana n ti vɔa i ziim n chaŋ n ti zaham ziim maa n nya coronavirus doro maa n bɛ i ningbina ni bee ti nyaŋ n dɔri lala yɛltɔɣa seesi alaafee tumtumdiba wa maa ŋɔ wusibu ti maa zaa din ŋɔ ŋuna tin tooi gu ti maŋa ka taɣi ka chɛ lala coronavirus doro wa maa mampirigu labiginsim saha n tiriya lala lahabari wa maa. To Zamaatu ti labina ni ti ti tuɣi ti azama maa mampirigu labiginsim saha ka yana ku gɔhiri NTV zuɣu. To ama bisi Mr. Ben yɛn piila isaani n tɛsiya laɣaŋ paasi yina n ti yɛri har ka teacher din gba laɣaŋ ti yina n zaŋ Karili Bishop Conference dima ni ban dima ka ba yina n ti yɛn ni gomnanti kparim sukuya maa ni di guri ni dooro maa paai sukuya maa zaa ku ni ti kpari izazi nyɛla wula zaŋ chaŋ gomnanti sukuya maa kparibu maa bee di kpari maa ni. Yɛlimaŋli gomnanti ŋun yina n yɔri shikuru maa ŋun nia da nyɛla shikuru bisiiba ban chana n da dii kpalim ba daba la bee bakɔi abayi abata ni ba suba maa ba da nyaŋ n da sobi ka ba gba ba da naai ka ba kariŋ maa ba baŋ ban yɛn nyaŋ n chaŋ si. O man ŋun pun yɛli maa gomnanti bee president wulisiya ni nyɛvuri ŋun ka bunsieli so ŋun mari ka ya ni tooi labisi kana. And so tin na chana din na paasi maa n yɛn ni dee ti turi wa na ti na bi nyɛ lala serious case. Ti na bi nyɛ lala ban ku zirisi zirisi siisa a ni pa a di pa yɛltɔɣa kara. Amaa shikuru siisa a ni nyaɣa ka be dee nyɔŋ ni sani maa a gba nyɛla shikuru siisa an be Ghana ka ba yɛla nyɛ ti yɛla. So ho kaman ban ku yɛti maa alaafee tuma din maa i gɔhi n viisi ka gɔhi nya ka ban zaŋ protocol siisi n zaa ni shikuru bisi maa doli maa ba nyaŋ n dola suŋa ka ba steady ka dooro maa bi yɛligira ka ŋwana ka ba doli din sum ba doli seem maa lala ka alaafee yili din ba kpaam ti zaa bee dola shikuru bisi maa ni nyaŋ so ba gbali maa n naai amaa shikuru bisi maa ni ti puhi ni bi nyaŋ n dola bee tin ku nya ninsaal din maa inin boori ida dola tiga tiga inda sumi i dola seem amaa i bi nyaŋ n dola lala i min bi mi ni yɛn niŋ seem din tom ku niŋ gba ka sunsuuni bee baanjira ni ka i kpɛri ni i niŋ baanjira ka ŋɔ mari ka gba i niŋ n chana i gom ziba i gom ziba very good i ku tooi zaŋ pili daba la man to mani di virus maa WHO approve ya ni doro maa ka n toon bɛ tɛhigu ni n pa awa aba nii gba so ka i bi zaŋ di nyɛpɔrigu maa n pili din toon niŋ ki nyɛka so ka niŋ very delicate seem maa di nyɛla figure seesi an chani ka shikuru bisi maa nyɛra seem maa e bi sigin na ka gbana maa na bi piili sɔpu bee kpara bi sɔ dama nyɛvuri ŋɔna ka bi toon labina. Zazai To ba kparima bee ba di kpari? To ba kparima bee ba di kpariwa ku toon n din sakka bee ba di kpari bee ayi. Din niŋ nyɛla wala di daa pun mani ni ti paai ba kparima ka ba daa kpari sukuya din ti lahi paai ba yuwa ma ka ba yuwa n ti za visa ni baŋ ni bi lahi yina n ti lahabali tin ku mali yɛltɔɣa maa virus case ma ti to ana 250 zan n dursa n gba doo ma amma ti bi tiɛha ni yɛti ninvuɣu ba baŋ kpaŋ a zaa nyɛla din kpehi niriba dabiɛm virus maa president daa yɛli ni di pala virus maa yi din gbaai ba zaŋla mi yuli ka di nyɛla kpiibu yi ku kpalimi niriba kpaŋ ni ka n gbaai seeba ka ba kpiira bee ban kpi pam Italy ni tinduya maa ni nyɛla ban yuuma zuwaa ka ba daa pun ja ka mali dooro bisi bisi ba niŋgbuna puuni ka din pa dooro shɛhi ka n kuura amaa so bi suhi Naawuni ni hali fiɛɣu fiɛɣu gbaabu so baŋ ka dabiɛm bɛni maa nyɛla i bi baŋ ka n ti yɛn gbaai so ku kɔŋ nyɔvuri din nyɛ dabiɛm ŋɔ bɛni to n kpɛma i yɛ guli ka n yɛ gbaai seeba ka o kɔŋ nyɔvuri ti ku tumba i yɛ bɛ duu ni gba ka yɛ gbaagi ka n tooi nya ka n yɛ gbaai because i maŋmaŋa i baŋ i maŋ marigu n ku nya yɛltɔɣa shɛli ka ni n kpɛ daa yɛn ni sukuru baŋdiba toondim yina yɛn ni ba kparim sukuya ida yɛn ni NAT bee NAT NAGRAT and all the association and to n gba wum ka ba yɛn ni ba kparim sukuya ba mari baŋsim gaari ti ban ʒi pan tɔɣiru dama ban mari visa ni ba kparim amaa din lee niŋ nyɛla wula i gɔhi NAT ka gɔhi NAGRAT ni baŋ kpalim teacher din nangban yini laɣinsi an bɛni maa a bi paagi GES ye ku bɛ duu ni bee bɛ yini ya malila ya kpema so kam bɛla o duu ama ku tooi ni a bi ka bi puusi ba ka yi i ba mi ku tooi yɛli zaali kɛni a nyin karim gaaru la zuɣu i ba mi ŋɔ zaŋ ya shɛli n dɔɣi la ka n ko ya zaŋ mali GES ma maŋa ʒini dat bihi maa ti ya break sukuru pumpɔŋɔ di bi viɛla but di yi niŋ ka GES ŋɔ lan yina ayi tin yi pa labim vihi n nyɛ seemi ŋɔ sukuya maa kparima ka ka yɛltɔɣa president so kam mi ka ni o yaa ŋun wumdi niriba yɛltɔɣa o yaa ŋun bee yɛli o n kpari sukuya maa amaa di nyɛla din di ku niŋ barina ni bihi maa ban bɛni ka sobi so ti ku suhu maa ka gɔhiri din sa ti yɛn nyɛ seem. Ya chɛ ka ti saha maa bi naan zo ya chɛ ka ti zaŋ mi ti yinni yinni di daa bi tu ni bi so kam o JSS dima maa. Ba ti bara goya ata zaa ni ba bɛ so punni ka ne sɔbi. Bi daa ti ba gɔri yini ba naan ku tooi maari shili. Ka secondary school bi so gba ban daa ti ba bakɔi aba yobo, bi daa ti ba gba gɔri yini ba daa naan ku tooi sɔbi ka kuli. Ka ban naan chɛ ka ban na kpari yuun yini ni ba sɔbira min gba chana nti paasi ka di ŋmani ba ŋugi ni la. An din maa zaa yi zaŋ mi ti yini yini ka ti gɔhi nya wula ka di daa tuma di maa. N kpɛma yi gɔhiri yɛltɔɣa maa yɛlimaŋli ka yɛli ma ba naan tooi ti ba bakɔi abayi abata ka ba sɔbi, amaa ka yuun yuun so maa gba n-din nyɛ li. Di tu ni yi ya zahim so baŋsim ka tuui saha ka o maali o maŋa. Ti ka saha veelira. N kpɛma, tɔ, saha maa pa saha veeli, di ni nyɛ ban ti ba seemo maa, di naan gaai lala. Ɛɛn, ba naan nya dabisa n-gaai lala m-puri, because bi so pam yi kuli i gɔhi SS bi so ban na so bee la, n mali hankali n karim paasi n niŋ kpɛa tertiary. Bi so maa mina ban bi mi, o ku chani ni jini na n-tooi taaya, o tin daa tooi taaya di mini jini ni yini ŋɔ. So i boohigu maa beni, amaa bɛ na pun ku ti bakɔi yini ni sai ba naan ku niŋ tɔɣisi. Because ban chana nyini daya ba ti goli la, ban chana bana bi paai goli ka doo gba din ku nya sai mɔ laa ka ti daa ʒiya. Tɔ, minti yini. Yɛlimaŋli n yɛli maa, man daa ku suurin tirila ban bɛ final year n yɛn naai ŋɔ. Ban kɔkɔyi daa daa labina, tira ku mi ho ban daa yɛn naai ni chaŋ. Amaa gold track din ŋɔ ŋɔ chana. Next week zaa o so ban labi yini. Gold track. Gold track ma bala ka dabisa. Baba ma mi paai 2 weeks shikuru ni. So ti man bi mi ban na ba vihigu bee ban gbaari ti ban bɛ nyɔŋ ni saha maa ban gbaari laa su doro maa ami gold track students maa si bi paasi bee final year students ko ko nyɛli. Dama n daa ku niŋ n paasi ban gbaari laa doro maa. Laa statistics maa bi chana ka ti baŋ. Ma ŋun tɔhiri simo maa nyɛla ban yi daa daa kpalim. Di nyɛla ba si bi gbaai mi ka ba daa daa kpalim because ban ŋuna ku niŋ toon na weetira. Gold normal times. Gold track maa nyɛla ka N ka normal time ka ba niŋ toon na weeti. Ka ti ba ŋɔ maa dan naai. Ina ba hali gold track bisi maa ba bi paai green track in numbers. Di nyɛ ban ŋun toon na. It doesn't matter of their numbers. But dabisa maa bɛ paai ban bɛ final year. Maa ka ti tɔhiri maa. Okay, to za yɛlimaŋli ti azama maa pampam wanda tuni di lan niŋ yaɣisim ti sahara mun chanya. Mr. Timti pusi niriba ayi ka ti kooli ti zii maa vaai. To, n kpɛma niriba ayi puhiri ŋɔ puhiri sokam. N puhiri n pɔɣa Mohammed Waliya nim bia Adam ka puhiri Sako zaa na entire North East region ban gbaari program ka gɔhira time kam. Naawuni chɛ ka program maa chaŋ tooni. N puhiri concern be Sako, n puhiri Bafana Bafa, n ku tooi kaali be zaɣa n be Sako ban zali wɔbigu ka di kpe ma ti tudu maa la. I ku tooi yihi ban lɔbi. I ku bɔra din nyɛ si ba ŋmanila nimbiri. Ba tum niŋ galim na ka niriba gba galim ni ba, amaa ba kpaŋdi ba maŋa. Zaŋ chɛ ka puhiri Chairman Muazu, the General Secretary of London Chapter, NPP UK. N brother la maŋ ŋuni kula time kam. O gba kuna ni o ti nya o sunsuun ya nyɛla wula zaŋ kpa party maa ni sira ŋun nyɛ si. To n puhiri sokam ka puhiri n dɔɣiri ban be tiŋ ŋɔ ni ban be yaɣiri ni bɔba. To i yɛn senior Muazu kuna bee wa o sumsi nyɛla wula zaŋ ti ma puhigu labiginsim saha. Domi ti boori ti program ŋɔ nyɛ nyɔviri ti sumsim. So senior Muazu n chɛ ka lahabari paai o. To Muazu ŋɔ nyɛ ninvuɣ so maa, o nyɛla ninvuɣ so ŋun suhu ku nɛ pam man mi o. I nyama ŋuni ku baŋ ni ka m ma bia n la ti chani na. Ban mi, ban mi. Amaa din nyɛ simiya, n yi tuui lahabari, ya suŋsim, ya booi suŋsim ni ya yɛligi. Gɔlaɣa dihigu beni gɔri kam ka ya yuura ligibu kpeen na. N niŋgbani n zaŋ kukɔri n yɛlu. Di ka binshɛɣu din yɛtɔɣa hali di bi zooi, ni nya gba pahiri yi. Har o ku yɔn lum ni yi niŋ ti tiŋa ti ka problem. Di ka taali. To Mr. Abel, ni gba pusi niriba biɛla ka ti ka o lu vaai. N puhiri zamaatu zaa, n puhiri North East duma. N ku tooi dɔli kpa ka bi pusi n ba, n ba dɔɣiriba nim maa. CB Mujira ni ma ayi ba bela wa waɣili kperiga. Naa maa puhi ŋun tiri n pɔɣa nim bisi. Awa Mumuni Awa ni o di n bisi nasara na di n tia. Marine Sisters bee n ti zɔ paɣaba ka ba be tiŋa. Zainabu Ya Musa ni di Sister Vivian Ya Musa ba zaa be fɔŋ n puhiri ba. Ti bori ti zina ti na niriba wa pusibu ti ku tooi naai. Ma puhi labiginsim saha ka ya gɔhiri wa. Ti suhuriya ni ya suŋ n-ti ka ti program ŋɔ maa ka nya noba n-zaani. Ka yi nya noba n-zaani, mampurigu yuri ka ti yɛn dusi maa. Ti mali ʒii ŋɔ maa puhiri ti Duuma Nayili Naa Bɔhigu Mahami Abdullahi Sheriga the second. Ka mali ka m-puhisiri ti mampurigu pɔɣisira ni naɣichimbi zaa ni ninvuɣ seebi ban toosiri n-suŋdi ka program ŋɔ ka nyaŋ n-chani na alahiri daari kam ŋɔ maa. Ti puhisiriya pam Naa Ndi Asuhigu. Tɔ! Yeb Naawuni ti dam ni Seezuna daari yaasa, ti puhisiya pam.